Уе зӕр хорз. Нӕ равдыст, куыд зӕгъат, афтӕ райдыдта. Зонындзинӕдтӕй фӕлварӕнтӕ дӕтдзыстӕм иууылдӕр иумӕ. Алыхуызон фӕрстытӕ хӕсдзыстӕм нӕ архайджыты размӕ. Дзуапп сын зынтӕй куы арой, уӕд сын-иу баххуыс кӕндзыстӕм. Амонӕгӕн йӕ бон уыдзӕн мӕнг дзуӕппытӕ иу айсын, фарст баивын, науӕд та нӕ архайӕгӕн ратдзыстӕм хионмӕ, зонгӕмӕ кӕнӕ хӕлармӕ бадзурыны фадат. Иу минутмӕ йӕм уый хъуамӕ фӕкӕса. Ахӕм у нӕ фӕтк, ӕмӕ райдыдтам. Куыд зӕгъат, афтӕ. Нӕ уазджытӕ та сты аивады кусджытӕ Цӕрикъаты Римӕ ӕмӕ Илаты Тимур. Ӕгас цӕут! Дзӕбӕх уот. Изӕр хорз. Бузныг фӕсивӕд абон нӕ кӕй абӕрӕг кодтат, уый тыххӕй. Ӕвӕццӕгӕн, кастыстут ацы равдыстмӕ ӕмӕ дзы уӕхицӕн цавӕрдӕр хатдзӕгтӕ скодтат. Мӕ мӕ фыццаг базонын фӕнды уӕ зӕрдӕйы ахаст. Цы зӕрдӕйы ахастимӕ ӕрбацыдыстут ардӕм, Римӕ? Мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр бацудӕй ачи равдист. Цӕмӕ гӕсгӕ? Уомӕн ӕма куймӕ кӕсай, уӕд дӕхе сӕр дӕр сагъӕс кӕнун райдайуй. Ачи бон мӕмӕ гӕсгӕ царди хе хъӕбӕр сӕйраг бунат ахӕссуй. Ӕнӕсагъӕсӕй берӕ гъуддӕгтӕ куд нӕ кӕнонцӕ адӕн, фал сагъӕс фулдӕр куд кӕнонцӕ, ма ачи равдист дӕр хе уой бӕрӕг кӕнӕнӕй. Ма нин хъӕбӕр ӕхцӕуӕн адтӕй. Римӕ, тӕрсыс ӕви нӕ? Тӕрсгӕ. Силгоймаг зундгин ку нӕ уа, уӕддӕр нечи кӕнуй. Нӕлгоймаг зундгин уодзӕй барӕсугъд. Ага. Тимур, фехъуыстай дӕхӕдӕг хабӕрттӕ кӕцырдӕм цӕуынц, уый, фӕлӕ мӕ фӕнды уӕддӕр дӕу зӕрдӕйы ахаст дӕр базонын. Федтон иу равдыст, тынг рӕсугъд хъуыды у. Уый размӕ ма уыдтӕн мӕхӕдӕг иу ахӕм равдысты, фӕлӕ гыццыл цыма ӕндӕр хуызӕн ис. Та абон ӕндӕр ӕвзарӕнтӕй нӕ, куыд бамбӕрстон, афтӕ. Ӕмӕ цавӕртӕ? Ӕмӕ цавӕртӕ? Тынг хъӕлдзӕг Хъӕлдзӕг равдыст у, мӕ гӕсгӕ абон дӕр уыдзӕни хъӕлдзӕг. Ӕгас дуйнебӕл дӕр разелетӕ. Уый размӕ мах дӕр адтан Аслани хӕццӕ. Ма нин е дзӕбӕх рауадӕй, мӕ зӕрдӕм бацудӕй. Хачи бон ба кӕсиан куд рауадӕй. Емон мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнтыстджын фӕндагыл куыд ацӕуат, еуый. Фӕлӕ фӕлварӕн ӕцӕгӕйдӕр уыдзӕни ӕндӕр. Зындӕр. Нӕуӕ сусӕг кӕнын уыцы хабар гыццыл фӕзындӕр уыдзӕни. Фӕлӕ цӕмӕй бынтон уӕ зӕрдӕтӕ ма бамӕгуыр уой, уый тыххӕй уын афтӕ гыццыл иу ӕхсызгон хабар зӕгъдзынӕн. Фӕстейы чи аззайа, уымӕн хъӕлмӕ кӕсы лӕвар. Мӕнмӕ гӕсгӕ, хорз лӕвар. Ӕрмӕст барӕй хӕрд кӕнынмӕ ма фӕут. Риммӕ ацы изӕр ды раболдзынӕ. Кӕсыс? Хорз уӕдӕ. Абон цӕуыл дӕтдзыстут фӕлварӕн, цӕмӕй дӕтдзыстут? Уыцы фӕрстытӕ сты бынтон алыхуызон къабӕзтӕй. Географи дӕр дзы и, истори дӕр дзы гӕнӕн ис, ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Цыдӕриддӕр нӕ сӕр цахста, уыдон ын рахастам абон уӕ размӕ. Ӕмӕ райдайдзыстӕм Тимур дӕуӕй. Римӕ, дӕуӕн дӕ хъысмӕт гыццыл фӕрогдӕр и, Тимур фыццаг уыдзӕни. Аразы дын. Ага. Ӕмӕ ма нын равдисут уӕдӕ режиссертӕ Тимуры фарст уӕ хорзӕхӕй. Цал километры у йӕ бон сахатмӕ згъорын страусӕн? 100 километры, 90 километры, 70 километры ӕви 80 километры? Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнын, ис уын ӕххуыс райсыны бар дӕр. Кӕд мыййаг, уӕ зӕрдӕ истӕмӕ хсайа. Рӕсугъд ӕнхъӕлдтон мӕ ноджы тагъддӕр дӕр йӕ бон изын, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн Страусы кой кӕнӕм, хӕцӕнгарзы нӕмыджы кой нӕ кӕнӕм, Тимур. Ӕвӕццӕгӕн, кӕнӕ 90, кӕнӕ 70, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕрыдонӕй. Ага. Страусимӕ мыййаг дугъы никуы ауадтӕ, Тимур? Нӕ мын бантысти. Нӕ дын бантысти. Нырма уӕдӕ разӕй бирӕ цыдӕртӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы адӕймагмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ 90. 90. Цӕмӕ дӕм афтӕ кӕсы? Уымӕн ӕмӕ ӕстайӕм ӕвдайгӕр гыццыл уыдзӕнис. Куыд бахъуыды кодтон, уый тынг тагъд мӕм фӕкасти, кӕддӕр фехъуыстон. Ӕвӕццӕгӕн 90, кӕд сӕдӕтӕ ӕгӕр бирӕ уаид. 90? Ӕви цас фӕтӕрса, уымӕ гӕсгӕ? Цас фӕтӕрса, уымӕ гӕсгӕ, уый дӕр. Цы уыцы страус? Ныр машине куы цӕуай, уӕд ӕвдайӕй куы цӕуай, уӕд Уӕд ӕй куыд хатыс? О, куыд ӕй хатыс, уыдта страус цӕййасӕй. Страус Страус. Цӕййасӕй. Фидар. Стӕлдӕр. Ну, а къӕхтӕ дӕр даргъӕнцӕ. Ӕмӕ Тимур? Иуӕй-иу хатт нӕ студийы сырх рухс дӕр ссудзы, уый уӕ зӕрдыл дарут. Мӕнмӕ гӕсгӕ 100 дӕр у йӕ бон. 100? Фӕтагъд. Ӕви ӕгӕр бирӕ уыдзӕн? Ома цыбыр дистанци афтӕ ис хонӕн. Йӕ бон у уыйас цӕрӕн. Мах дӕр ардыгӕй Елхотмӕ не рвитӕм. Мӕнӕ Иристони дӕр ес страустӕ, нӕ? Ис. Ма италийская. Ома сахатмӕ цас у йӕ бон? Сахатмӕ у йӕ бон цас у? Цас тагъдӕй? Цас тагъдӕй? 70, ӕвӕццӕгӕн. 70. Фыццаг дзуапп, ӕвӕджы раст. Дӕ кӕронбӕттӕн дзуапп. 70. Ӕнӕдызӕрдыгӕй? Машинӕбӕл куд фӕттагъддӕр уодзӕй страус, нӕ? Ер дӕ фарста раз куы бамбарин, ома мӕнӕ машинӕйы тагъд цыд куыд барӕм, афтӕ барӕм. О. О. Ома ӕппӕты фылдӕр, ӕппӕтӕй тагъддӕр йӕ бон цас у алидзын? О, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, столько-то километров в час, зӕгъгӕ. Уӕдӕ йын 70 гыццыл уыдзӕнис, кӕд йӕ ном асагъӕм цас. Мӕ фыццаг дзуапп. Куыд афтӕ ныууадздзӕн? 90. 90. Ӕххуыс дӕ нӕ хъӕуы? Нӕ. Нӕ. Куы байдайон уал итард ӕххуыс кӕныс, уӕд куыд уыдзӕни? Нал хъуыды кӕныс? Нӕ. 90. Майк, ӕнӕуый бай ӕцӕгӕй зоны кадр, нӕ? Бӕлвырд бӕрӕг у. Юра йӕхӕдӕг зоны, гъай, нӕ? Мадта. Дӕ кӕронбӕттӕн дзуапп. 90 уӕд. 90. Куыд зӕгъай, афтӕ, Тимур. Айстам дын дӕ дзуапп. Ме ныртӕккӕ нӕ студийы рухсы фӕрцы базондзыстӕм, цас раст дзуапп радтай, е уый. Ӕмӕ уыцы страустӕм тагъдгомау згъорӕг фӕкаст ӕви нӕ, уый дӕр. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, цавӕр рухс ссудздзӕн нӕ студи, уымӕ. Тимур. Фӕсырхи. Чи, мӕнӕ йе, Мӕнӕ Сырх. Мӕнӕ уым дӕр Уыцы цас диссаджы тыххӕй. Диссаджы тыххӕй дын ӕй зӕгъдзынӕн 70 километр. 70? Фӕйдтай дӕ фыццаг эди хуӕздӕр адтӕй. Интуици, нӕ? Страусты хабар базыдтам, Тимур. Ныр та ӕрхӕццӕ Римӕн саразыны афон. Вообще. Рима, замманай фарст. Равдисут ма нын Римӕйы фарст. Кӕдӕм амоны хъыбыллӕйы цъӕхфатӕг? Цӕгатаг полюсмӕ? Цӕгатаг магнитон полюсмӕ? Полярон стъалымӕ ӕви Гренландимӕ? Кӕм ссырдта йӕ фарст? Бирӕ сыл фӕхъуыды кодтам Римӕ. Хъыбыллӕ зоныс, нӕ? Хъыбыллӕ. Компас. Ого. Ага. Емӕ дӕумӕ гӕсгӕ йӕ цъӕх фатӕг кӕдӕм амоны? Так. Ӕрхъуыды ма кӕнӕм, зӕгъӕм, скъолайы рӕстӕджытӕ Римӕ никуы ацыдыстут? Балцы, хъӕдмӕ, искуыдӕм? Мӕнӕ нур фӕццӕун хъӕбӕр арӕх. О, Дигоргоммӕ дӕр еу бонтӕ сӕрмагондӕй экскурсий дӕр рандӕ дӕн гидти хӕццӕ. Мӕнӕ мӕ компас ба нӕ адтӕй. Так. Куы баивтаиккам нӕ фарстатӕ. Уӕдӕй зонис ӕй? Зоныс ӕй? Хъӕудӕн цъӕх амон ӕрмӕстдӕр иу. Фӕлӕуу. Цӕгаттаг полюсмӕ. Хо? Е нур хъӕбӕр ӕнцон фарста нӕ? Тимур. Дӕхӕдӕг. Фӕйдтай? Цӕгатаг полюсмӕ, цӕгатаг магнитон полюсмӕ? Магнитон. Полярон стъалымӕ ӕви Гренландимӕ? Гренланди. Хайда фыццаг. Фыццаг. О. Цӕгатаг полюсмӕ. О. Ӕнӕдызӕрдыгӕй. Ку нӕ зонай, уӕдта ма дӕ зӕрдӕ куд дзоруй, уотӕ ибӕл дзуапп кӕндзӕн. Ну, хъӕбӕр ӕнцон фарста, нӕ? Афтӕ дӕр ма зӕгъ. Нӕ ӕнцон. Е нур скъолай, ну, а, райхатай гьӕуай. Географий кеногӕ. Хо, фиццаг. Фиццаг ивӕдзӕн, фиццаг ивӕдзӕн. Ахицӕни. Цӕрикъаты Риммӕ загъта, зӕгъгӕ, хъыбыллӕй цъӕх фатӕг амоны Цӕгатаг полюсмӕ. Афтӕ у, Риммӕ раст дӕ бамбӕрстон? Эмӕ куыд зӕгъай, афтӕ. Ныртӕккӕ базондзыстӕм, дӕ дзуапп раст уыди ӕви нӕ, гъе уый. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм студийы рухсмӕ. Риммӕ хӕстӕг уыдтӕ дзуапмӕ, фӕлӕ Магнитон. Магнитон. Уымӕн ӕмӕ Уымӕн ӕмӕ фӕйнӕ фарс сты. Кӕсе хсӕн ис 500 километрӕй. Цъӕх цӕгат нысан кӕны, фӕлӕ ӕнӕ магнитон. О. Фӕйттӕй. Федтай, Рима? Ну, нимайджанӕй. Не гъуди кӕндзӕнӕн. Цӕуӕм Магнитон полюс, ну. Тимур. Кӕцон дӕ, Тимур? Ӕз ӕрыдойнаг. Ӕрыдойнаг. Хӕдзарон фос уым уыди? Уыдис. Уыди? Цавӕртӕ? Алыхуызӕттӕ. Цымӕ сын сӕ зонындзинӕдтӕ цас хъуыды кӕныс, уый тӕккӕ сбӕрӕг кӕндзыстӕм. Уӕ хорзӕхӕй, Тимуры фарст. Хъугӕн йӕ бон нӕу асинтыл уӕлӕмӕ хизын, ӕхснырсын, фӕстаг къӕхтыл алӕууын, афтӕ дӕр вӕййы, фӕстаг къӕхтыл алӕууын ӕви асинтыл дӕлӕмӕ хизын. Фӕстаг къӕхтыл лӕууын йӕ бон у, фӕлӕ асинтыл уӕлӕмӕ хизын зӕгъыс? Ӕхснырсын. Ӕхснырсын у. Искуы федтай хъуг ӕхснырсгӕ, Тимур? Ник федтон. Растӕгӕй кӕд ӕхснырсы уӕддӕр ник федтон. На, хуфгӕ кӕны, хуфгӕ кӕны. Ӕхснырсгӕ кӕны? Ӕхснырсгӕ нӕ зонын, хуфгӕ бакӕны. Искуы йын Римӕ цӕргӕ зӕгъгӕ загътай? Фӕлӕ дӕлӕмӕ цӕугӕйӕ ахаудзӕнис, асинтыл куы цӕуа, уӕд мӕ гӕсгӕ. О, ауӕдзӕй был размӕ рацӕудзӕй. Оламахи. Ер рагъыл дӕр хохы дӕлӕмӕ куы фӕцӕуынц, уӕд иуварсырдӕм фӕцӕуынц. О, тата. Дӕлӕмӕ сӕ бон нӕу цӕуын. Мадта куд ӕрхезунцӕ? Уӕлӕмӕ ма у, фӕлӕ фӕрсты-фӕрсты. Ӕмраст дӕлӕмӕ нӕу сӕ бон цӕуын. Мӕ зӕрдӕ мӕм афтӕ дзуры, мӕ ныртӕккӕ Тимуры сӕры уыцы хъуджы сурӕт афтӕ зилдух кӕны алы уавӕрты. Фӕстаг къӕхтыл дӕр слӕууы, ер кӕд уый у, уӕддӕр уый раст нӕу, фӕлӕ фӕстаг къӕхтыл федтон слӕууы. Хъуг дӕр, гал дӕр, фӕлӕ Ӕмӕ дӕ дзуапп? Уӕлӕмӕ ма куыддӕртӕ схиздзӕн, фӕлӕ дӕлӕмӕ хизын зын уыдзӕн. Ӕхснырсыны тыххӕй нӕ зонын. Ӕхснырсгӕ дӕр никуы федтон рӕсугъд. Кӕд ӕхснырсын цӕттӕ сӕ никуы федтон, ӕви ма искуы федта ӕхснырсгӕ? Хуфгӕ федтон ӕхснырсгӕ бана. Ӕмӕ Феррасинтыл дӕлӕмӕ цӕуй тазӕрхудӕг. Хъугӕн хъуг, именно хъугӕй. Фос нӕ фал хъуг. Хъуг. Кӕнӕ ӕхснырсгӕ, кӕнӕ асинтыл дӕлӕмӕ цӕугӕ. Кӕнӕй хабар дзы нӕй, Тимур. Иу дзы равзар. Йӕ бонӕй дыууӕ ран. Дыууӕ ранды кӕуна бонӕй, нӕ? Иу. А, еунӕг ранды кӕун. Ма еунӕг ба ничи рад. Фӕлӕ гӕрраджы байдайдзӕн, уӕд. Хъуг ӕхснырсгӕ. Гӕнӕн ис рӕдийын, фӕлӕ кӕд ӕхснырсӕддӕр ӕй нӕ зонын. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, Зӕгъӕн, афиййи биндзӕ батахтӕй, удта ӕрӕхснирсӕй хъӕбӕр дзӕбӕх. Асинтыл дӕлӕмӕ цӕуын. Мӕ кӕм фӕцӕуы асинтыл, фӕлӕ. Сӕгъӕхснирсуй фус. Асинты бӕсты гӕнӕн ис ӕмӕ цыфӕнды дӕр уа. Хохы фахс дӕр уӕд, ӕндӕр цавӕрдӕр къуылдым дӕр уӕд. Юра, бӕх ба ӕхснирсуй бӕх. О. Фустӕр ӕхснырсуй. Хаугӕ кӕны хъугӕ. Зӕй федтон, кӕд раст нӕ дӕн, фӕлӕ рагъыл дӕр дӕлӕмӕ цӕугӕ фӕрсты-фӕрсты фӕцӕуы. Ӕмӕ дӕ дзуапп? Мӕ дзуапп у асинтыл дӕлӕмӕ хизын. Асинтыл дӕлӕмӕ хизын. Дӕ цӕстытыл уайы? Хъуг асинтыл дӕлӕмӕ куыд хизы, уый? Не рхиздзӕни. А фӕстаг къӕхтӕй вӕджы. Афӕлдӕхдзӕни. Афӕлдӕхдзӕн. Ӕнӕдызӕрдыгӕй? О. Асинтӕ дӕлӕмӕ. Еры хсынскӕ федтон лазмӕ. Раст дӕ бамбӕрстон? Асинтыл дӕлӕмӕ цӕуы. Цыппӕрӕм фарст. Тимур куыд зӕгъай, афтӕ. Ныртӕккӕ базондзыстӕм, уыцы хъугӕн йӕ бон цы нӕу, уый. Кӕсӕм студийы рухсмӕ. Логикон ӕгъдауӕй. Ӕцӕгӕйдӕр хъугӕн йӕ бон асинтыл Иуварс фӕцӕуы ӕмӕ дӕлӕмӕ куы цӕуа, уӕд та хаугӕ кӕндзӕни. Хъомгӕс никуы ауад. Дӕр уыди кӕддӕр. Цӕмӕй йӕ зыдтай мӕ дӕ уал азы фӕстӕ хъугӕй бафӕрсдзыстӕм мах. Рима, зӕгъ-ма, бӕстӕтыл зилын уарзыс? Уарзын. Мӕ чи нӕ уарзы, уый та чи у, нӕ? Емӕ та уӕдӕ иуырдӕм азилӕм. Уӕ хорзӕхӕй, равдисут ма нын Римӕй фарст. Кӕцы денджызӕн нӕй хус былгӕрӕттӕ? Цӕргӕсаг денджызӕн, Аравиаг денджызӕн, Лаптевты денджызӕн ӕви Бафины денджызӕн? Бадзурӕн. Ага. Телефон. Бадзурӕм. Кӕмӕ дзурӕм? Ирбекмӕ бадзурӕм, Боранти. Цыдӕр нын бавӕййы уый нӕ Рима. Бирӕ чидӕртӕ зоны. Ага. Уый дӕ цардӕмбалӕй зӕгъыс? Ага. Эмӕ хорз ӕххуыс райста Рима ӕмӕ фӕнды бадзурын йӕ хорз хионмӕ. Нӕ, Рима. Уӕ хорзӕхӕй режиссертӕ уыцы фадат ма раттӕм Римӕйӕн. Алло, Ирбег? Да-да. Дӕ изӕр хорз. Бонтӕ хорз. Мӕнӕ дӕ национ телеуынадӕй ахӕм хъазт нӕм ис, ахӕм викторинӕ, куыд зӕгъай, афтӕ зӕгъгӕ, мӕ дӕ уырдыгӕй тыхсын кӕнӕм. Ага, Ага, ӕмӕ мӕн ам нӕ цуры лӕууы Цӕрикъаты Римӕ, зоныс ӕй, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Ага, да, да. О, мӕ мӕ фӕнды, мӕн нӕ, Римӕйы бафӕндыди, цӕмӕй йын баххуыс кӕнай иу хъуыддагӕй. Цӕттӕ дӕ уымӕ? Ну, хо. Ага. Иу минут уын уӕдӕ уыдзӕни, ӕмӕ уӕ хорзӕхӕй Риммӕ фарст ӕмӕ варианттӕ бакӕсынц. Ирбек, качеди деньги за наезд Сорбила, ома берег. Царгасак денгиз, Аравиаг денгиз, Лаптевти денгиз, Бафинти денгизӕн. Еу хатт ма ранимайӕ. Цӕргӕсаг денгиз, уруссагау ин Царгасова. Царгасова, о, Арагвиаг денгиз, Лаптевты денгиз, Бафинный денгиз. Фӕстаг, мӕнмӕ гӕсгӕ. Бафинны? О. Ага. Ага. Хуарз. Цыппӕрӕм вариант Бафины денджыз, нӕ? Хорз, бамбӕрстам дӕ, Ирбег, бузныг, уӕ рӕстӕгӕй раздӕр дӕр ма радтат дзуапп. Е нур раст ӕви нӕ, уой ба нуртӕккӕ базонча. Уой тӕккӕ бӕрӕг уыдзӕни. Бузныг. Рима, дӕ бон у кӕнӕ сразы уай, кӕнӕ ма сразы уай. Куд загъта, уотӕ ӕз арази дӕн. Мӕ куы фӕрӕдийа, уӕд та? Уӕд та мын рӕдыд нӕ уыдзӕй. Дӕхи нал фӕнды ахъуыды кӕнын, нӕ? Нӕ. Нӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ чидӕр кӕмӕдӕр ӕрдӕтдзӕн. Нӕлгоймаг хистӕр уымӕй. Ӕмӕ Рима? Ӕмӕ Рима Ирбег куыд загъта, уотӕ цуппӕрӕймаг. Бафины денджыз. Хо. Куыд зӕгъай, Рима, афтӕ. Куыд зӕгъат, афтӕ. Ныртӕккӕ базондзыстӕм. Раст. дын баххуыс кодта ӕви нӕ, Ирбег, уый. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм студийы рухсмӕ. Уыдонӕй зӕгъын. Раст дзуапп та у Цӕргӕсаг денджыз. Уымӕн ӕмӕ цӕгӕйдӕр уымӕн нӕй хус былгӕрӕттӕ. Ис фурдӕн йӕ астӕу. Йӕ астӕу. Фурдӕн, океаны. Лаптевты денджызы былгӕрӕттӕ та цӕуынц Уӕрӕсемӕ. Фурдӕн йӕ астӕу кӕй тыххӕй у, ома... Фыдбылыз ма расайӕт ацы дзуапп. Фарстатӕ кӕм иссердтай? Зын сты, зын. Хъӕбӕр зын. Цӕуӕм дарддӕр. Цӕуӕм цы гӕнӕн и? Ниссагъуди кӕнджан. Ну и пайда уыддӕр. Хуарзӕй, пайдай. Тимур цӕттӕ дӕ? Мӕнмӕ цыди рад. О. Цӕттӕ дӕн, цы гӕнӕн и. Емӕ уӕдӕ Тимуры фарст равдисӕм. Ацы згъӕр ратайын кӕнынӕн хъӕуы ӕппӕты бӕрзонддӕр температурӕ. Цавӕр згъӕр у? Тантал, молибден, вольфрам ӕви хром? Хорз фарста у. Мах дӕр дзы нӕ хъаст кӕнӕм. Металлургон университет чи ахуыр кодта, уыдонӕн фӕлӕ. Ахуыргӕнӕгмӕ дзурын. Вольфрам у уӕззау. Згъӕртӕй йӕ тантал молибден. Молибденӕн бирӕ нӕ хъӕуы Мӕскуы, мӕнмӕ уый молибден. Тимур, иу сусӕгдзинад дын зӕгъдзынӕн. Цавӕр? Алкӕцыйӕн дӕр дзы бирӕ хъӕуы, фӕлӕ дзы иу уӕддӕр тынг ӕнӕбасӕтгӕ у. Цума фиццагӕй нӕ тантал. Хром, вольфрам, молибден, тантал. Вольфраммӕ гӕсгӕ. Вольфрам. Цӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ? Ну, мӕ бирӕ хатт фехъуыстон, зын, зын тайын кӕнын уый. Еркадины тыххӕй уый бӕрц нӕ зонын, фӕлӕ вольфрамы тыххӕй арӕх фехъуыстон. Мӕнмӕ гӕсгӕ, цыдӕр зоныс, фӕлӕ йын нӕма хъӕр кӕныс. Цалынмӕ раст дзуапп фенӕм, уӕдмӕ. На-а? Вольфрам сын. Ага. Рима дӕумӕ та куыд кӕсы? Мӕнӕ фыццаг мӕмӕ кӕсы тантал. Рима танталы сӕрыл хӕцы уӕддӕр. Ӕмӕ дӕ дзуапп? Цыппӕрӕм. Цыппӕрӕм. Хром. Куыд цыппӕрӕм? Фӕлӕуу. Ӕртыккаг. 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 Вольфрам. Вольфрам. Куыд зӕгъай, афтӕ, Тимур. Зын фарстатӕ тут. Хъӕбӕр зын, хъӕбӕр, Юра, хъӕбӕр. Ныртӕккӕ базондзыстӕм, раст чи у, уый. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм студийы цырагъмӕ. О, вольфрам. Цӕгӕй. Арӕх нӕ фӕкӕнынц этот. Дзӕгъӕл нӕ кодтой арӕх. Цырӕгъты, электрон цырӕгъты цы тел и, уый дӕр уымӕй конд у. Вольфрамӕй. Ӕмӕ уымӕн ахӕм тынг зын тайынгӕнӕн у. Ӕз бал нӕхимӕ цӕуон. Нырма разӕй сты хафт. Нырма раджы у. Давай, уый бӕсты на лагерь барветься. Рима. Дзорӕн баймӕ нӕ балина, еу наххат. Дуккаг хатт нӕбал. Цӕуӕм дарддӕр ӕмӕ дӕ рад ӕрхӕццӕ. Равдисут ма нын Римӕй фарст. Кӕцы фурды аныгъуылын кӕнынц, йӕ куыст кӕмӕн фӕци, уыцы космосон аппараттӕ? Цӕгатаг ихджын фурды, Сабыр фурды, Индиаг фурды ӕви Атлантикон фурды? Мӕнӕ кӕцыдӕр спутниктӕ, зӕгъӕм, сӕ куыст фӕци ӕмӕ сӕ куы руадзынц зӕхмӕ, уӕд кӕцы фурды аныгъуылынц? Кӕцӕй хъуамӕ зонон, йе ныр уый нӕ лӕдӕрын. Дӕ бон у ххуыс райсын? Куыд? Цавӕр дӕ фӕнды ахӕм? Кӕнӕ фарст баивӕм, кӕнӕ дзы иу мӕнг дзуапп байсӕм. А мин чырӕццӕй дӕр. Кӕцы дӕм кӕсы, Рима? Тынг ахсджиаг хъуыддаг вӕййы, цӕмӕй уыцы чи нал кусы, уыцы космосон аппараттӕ зӕххыл ма сымбӕлой. Ӕмӕ цас стырдӕр фӕзуат сын уа ӕрхауынӕн, уыйас хуыздӕр. Кенӕ Атлантикон кентта Цӕгат Ихджын фурды. На? Ауа есчи ма равдисатӕ. Кино Цас, цас стырдӕр фӕзуат сын уа, стырдӕр, ага. Уыйас хуыздӕр. Качыл устурдӕрӕй, на? Цыма ницы загътон афтӕ. Так, качышы устурдӕрӕй, Тимур, куыд дӕм кӕсы? Мӕ гӕсгӕ цас сабырдӕр уа, стырдӕр вӕййы. Мама ба вот кӕсы ма дуккаг. Дуккаг. Сабыр фурт. О. О. Уый у се ппӕтӕй стырдӕр, ӕмӕ сӕ уым аныгъуылын кӕнынц. Мама был фӕходын кӕны. Мама, нахуш ма фод. Ӕмӕ дӕ дзуапп Рима? Дуккаг. Сабыр фурт. О. Куыд зӕгъай, афтӕ. Ныртӕккӕ базондзыстӕм, раст уыдтӕ ӕви нӕ, уый. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм студийы рухсмӕ. Чем больше пространства, тогда легче попасть. Сабыр фурды ӕцӕгӕй дӕр. Нӕ уӕрӕсейаг космосон станцӕ Мир, уый дӕр уым аныгъуылын кодтой, йӕ куыст куы фӕци, уӕд. Тимур? Табавч. Ами музыкальный идитабана фӕууй. Ана. Тимур разартай. Ам зӕрдӕй хостӕ фӕагурынц, Тимур. Ам зӕрдӕй хостӕ фӕагурынц Рима. Цӕгӕй ба. Еуты сыба дикантау фарста. Тимур цӕттӕ дӕ? О, зӕгъӕм. Уӕдӕ ма нын Тимур фарст равдисут. Китайаг хъӕуты барадхъахъхъӕнджытӕ арӕх куыйты бӕсты фӕдарынц бӕхтӕ, хӕрджытӕ, бабызтӕ ӕви хъазтӕ. Хъуццыты хабар базыдтай, Тимур? Мӕ диссаг, иууылдӕр хӕдзарон фосмӕ мӕ хауынц. Ныр та иннӕ хайуанты кой. Барадхъахъхъӕнгӕйӕ. Барадхъахъхъӕнджытӕ куыйты бӕсты арӕх фӕдарынц мӕнӕ ацы цӕрӕгойтӕй кӕцыдӕрты. Хъӕрдӕр кӕны, хуӕцгӕ дӕр кӕны, нӕ? Ницы фехъуыстон. Хӕрӕг нӕ фӕххуӕццӕй, бӕх нӕ фӕххуӕццӕй, бабыз дӕр нӕ фӕххуӕццӕй. Хъазты хъӕр тынг фӕкӕнынц, хъазтыл фӕкӕнынц адӕм. Та хуӕцгӕ дӕр кӕны хъаз. Фӕлӕ хъаз дардзысты. Бабыз уыйас нӕ, фӕлӕ хъаз. Тимур, хъазмӕ бабызы кӕрӕдзи ӕвзарыс? Ау, уӕдӕ. Бирӕ хӕттыты фенынмӕ цы нӕ февзарынц. Мӕ хъаз ралидзы хӕцгӕ-хӕцын, ласгӕ-ласгӕ хъӕрдӕр кӕны, стӕй хӕцгӕ дӕр, фӕлӕ, ома, куыдз куы нӕ уа, уӕд кӕнӕ бӕх, кӕнӕ хъаз. Бӕх нӕ уыдзӕн. Хӕрӕг. Хъазтӕ? Хъазтӕ. Ӕмӕ? Хъазтӕ мӕмӕ гӕсгӕ. Хъазтӕ. Нал хъуыды кӕныс? Худӕджы тыххӕй. Хъазтӕ. Римӕ дӕумӕ та куыд кӕсы? Хъазтӕ. Дӕумӕ дӕр хъазтӕ. Тӕккӕ бахӕрӕг цӕгъдзӕй Европӕ. Эй! Ӕххуыс дӕ нӕ хъӕуы, нӕ? Хъазтӕ. Хъазтӕ. Хӕрӕг цӕй хъахъхъӕнӕг у? Бӕх дӕр. Ӕмӕ? Хъазтӕ. Хъазтӕ. Куыд зӕгъай, афтӕ, Тимур. Ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй уыдӕ. Ныртӕккӕ базондзыстӕм. Хъазтӕ дӕ цӕсты цас кадджын сты, уый. Хӕрджытӕ та цас ӕгад, уый. Хъӕумӕ кӕсӕм. Хӕрӕг фыдӕбон кӕны мӕн дӕр Студийы хъахъхъӕнынмӕ. рухсмӕ. Растӕй. Хъазтӕ сты. Иу ме мбал дары, мӕ куыддӕр бахизай, афтӕ сӕ хъӕр дӕр ссӕуы, дӕм ралидздзысты сӕ дзых хӕлиуӕй афтӕмӕй. Неттай, мӕ сӕудон дӕр уый тыххӕй, ома сабыр цыдӕр ӕнӕнхъӕлӕджы куы феной, уӕд хъӕр сисынц ӕмӕ ома куыйтӕй сабырдӕр не сты, зӕгъгӕ. Рима, худӕджы фарст мӕнмӕ гӕсгӕ. Равдисут ма нын Римӕйы фарст. 1896 азы дыууын ӕвдӕм августы Англи ӕмӕ Занзибары хсӕн райдыдта хӕст. Цӕмӕй нахуыр уыд? Цыд 38 минуты. Лӕгмӕрдтӕ дзы нӕ уыд. Ракъахтой йӕ сылгоймӕгтӕ. Уӕлахиздзаутӕ дзы нӕ разынд. Юра, Юра. Ага. Куд ӕй гъӕуама базонон? Куыд дӕм кӕсы, ӕппӕт ӕнахуырдӕр хӕстӕн цы уыдаид? Ӕнахуырдӕр мӕрдтӕ дзы нӕ уыд. Ракъахтой сылгоймӕгтӕ. Уӕлахиздзау дзы нӕ разынд. Кӕд ӕй сылгоймӕгтӕ ракъахтонцӕ, гъей? Ӕххуыс ма уын и, Рима? Цӕгӕй? О, исайсӕн, да? Дыууӕ фарстай. Цӕмӕй ӕнахуыр адтӕй. 38 минутти цудӕй, лӕгмӕрдтӕ си на адтӕй, ӕви си уӕлахездзау на адтӕй. Уӕлахиздзау дзы кӕй нӕй. Ӕнахуыр, ӕнахуыр цӕмӕй ей, ӕнахуыр цӕмӕй ей. Цӕмӕй. Ӕстай 38 минутти, 38 минутти цудӕй тугъд. Ма е тугъдӕй. Сылгоймӕгтӕй ракъахтонцӕ лӕгмӕрдтӕ си нӕ адтӕй, уӕлахиздзаутӕ си нӕ разиндтӕй. Кӕд цуппӕрӕймаг, хей? На Лӕгмӕрдтӕ си нӕ адтӕй. Ма уӕд е тухтдӕр нӕ адтайдӕ, хей? Лӕгмард си ку нӕ адтайдӕ, уӕд? Дуккаг. Вот там и да еуӕрфугӕй исчираямон. Ӕма? Ӕма дуккаг. Лӕгмӕрдтӕ си. Нал дӕ фӕнда хъуыды кӕнын, Рима? Ай, хӕххон фарстатӕ дӕхуӕдӕг цӕвӕджы ргъуыды кодтай, Эй? О, нӕ? Мӕхӕдӕг, мӕхӕдӕг, Рима. Так, цудӕй ӕнахур, ӕна, мӕнмӕ гӕсгӕ ӕнахур гъенур 38 минутти качи тухт цудӕй. И ӕй ӕнахур. Ну? Ӕмӕ Рима дӕ Ӕвӕджи фиццаг. Ӕнахур, гъо. 38 минуты цыди хӕст. О. Ма уӕд е тухтбӕл нимад адтайдӕ? Афтӕ рахуыдтой хӕсты. Уӕддӕр ӕй рахуыдтонцӕ, нӕ? Фал цудӕй 38 минутти. Ӕвӕджи хеумӕй ӕнахурӕй. Ӕмӕ? Фыццаг. Фыццаг. Хо. Англимӕ Занзибар хӕцыдысты 38 минуты. Куыд зӕгъай, афтӕ, Рима? Ме ныртӕккӕ базондзыстӕм, раст уыдтӕ ӕви нӕ, уый. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм студийы рухсмӕ. А? Самая короткая. 38 минуты цыди ӕрмӕстдӕр хӕст, ӕмӕ Занзибар цыдӕриддӕр дзы бацагуырдтой. Чи зундгин разиндтӕнцӕ. Мӕнӕ иннетӕ дӕр хеунӕмӕ ку игъосионцӕ, ну? Бӕргӕ. Цӕуӕм дарддӕр. Тимур. Ӕмӕ уӕдӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕм бар дӕр ацы фарст иу чысыл. Равдисут ма нын Тимуры фарст. Ӕппӕты даргъдӕр гимн ис Грецийӕн. Цал куплетӕй фыст у? Хуыцауӕй зоны цал. 110, 101, 158 ӕви 185. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы хаттӕй кӕронмӕ нӕ фӕзарынц. Бафтауынц мӕм. Кӕс-ма, куыд мӕ къахы. Фӕлӕ йӕ сӕрысуангӕй кӕй райдыдтой, мӕнӕ ай гимн у, зӕгъгӕ, хонын, уый уал куплетӕй фыст у. Диссаг у. Рӕстӕг бацӕйбӕрцӕй цума. Бирӕ. Бирӕ сомы дӕр нӕ фӕуысджат. 110, 101. Диссӕгтӕ. Еунӕг адӕймагӕй ниффинста ӕвегасӕй дӕр. Нӕ Фарстатӕй айсӕн ис дыууӕ ӕви иу? Иу. Иу дзы ис айсӕн ӕрмӕстдӕр? Ӕндӕр сын ницы куыст уыдис, уал куплетӕм фыссын йеддӕмӕ. Сӕ истори гъӕздугӕй ма ӕвӕджы алкӕбӕл дӕр. Цыдӕриддӕр зыдтой, уыдон уым бафыстой. 101. 101. Дзӕбӕх нимӕдзӕй, ӕнӕуой дӕр. Ӕнӕххуысӕй. Ӕнӕххуысӕй уӕд 101. Май ка зондзӕй, уой неке зондзӕй. Гомеры райгуырдӕй байтой фыссын исы. 101 уӕд. Фидарӕй. Ӕнӕдызӕрдыг. Нӕма хардз кӕн ххуыс кӕнис. Уӕд мӕ равдыст фӕуыдзӕн. Уӕд мӕ раст. Ӕмӕ сӕм гӕнӕн ис ма цӕмӕн ӕндӕр ратдзӕнӕй. Афтӕ дӕр ма ратдзӕн. Вот это рез. Цӕй бадзурӕм уӕд, а, худӕджы тыххӕй. Худӕджы тыххӕй. О, кӕд нӕм уал фарстайы нал и, уӕд бадзурӕм. Кӕмӕ дзурӕм? Ме мбал Баграты Русланмӕ. Баграты Русланмӕ. Уӕ хорзӕхӕй режиссертӕ, Тимуры бафӕндыд, цӕмӕй йын баххуыс кӕна йӕ хӕлар ӕмӕ ма йын уыцы фадат раттӕм. Алло. Руслан? Да, да. Дӕ изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз. Мӕнӕ дӕ национ телеуынадӕй тыхсын кӕнынц, куыд зӕгъай, афтӕ зӕгъгӕ, уыцы викторинӕйӕ. Мӕнӕ ам нӕ цуры ис Илаты Тимур, дӕ хӕлар, ӕмӕ йӕ фӕнды, цӕмӕй йын баххуыс кӕнай иу хъуыддаджы. Цӕттӕ дӕ уымӕ? Ага. Гъемӕ уын дӕ иу минут уыдзӕни, ӕмӕ уӕ хорзӕхӕй Тимур фарст бакӕсы мӕ варианттӕ. Уӕ хорзӕхӕй, уӕ минут райдыдта. Русик, сӕрмӕ бахъуыдис. Ӕппӕтӕй фылдӕр, ӕппӕтӕй стырдӕр гимн ис бердзенӕгтӕн, ома Грецийӕн. Цал куплетӕй фыст у? 110, 101, 158 куплеты ӕви 185 куплеты? Ер дӕ телефон райс-ма, окей, Google зӕгъгӕ нылхъив. Ӕркӕс-ма йӕм. Афтӕ Минутырдӕг ма уын и рӕстӕг. Грецийы гимн бердзенӕгты. 110, 101 куплеты, 158 ӕви 186 куплеты? Дӕ хорзӕх. Мӕ бон дын феххуыс кӕнын. Ӕппындӕр ницӕмӕй. Куыд дӕм кӕсы дӕ? О, мӕ дӕ телефон Мӕ телефонӕй дзоргӕ кӕны. Фӕци рӕстӕг, фӕци рӕстӕг, хъыгагӕн. Исты дзы зӕгъ. Фӕци. Зын фарста у. Руслан дзуапп фӕдӕтты ӕрмӕст ӕвӕццӕгӕн уыцы фарстатӕн, кӕцыты зоны бӕлвырд. Зын фарста у. Ага. Фӕци рӕстӕг, Тимур, хъыгагӕн. Бузныг. Фӕстӕ раныхас кӕныс. Уӕдӕ мӕхи бахъуыди дзуапп дӕттын, нӕ? Дӕ бон ма дзы у иу айсын? Ба, 101, ӕнхъӕлдӕн. 101. Ӕви 150 азтӕ. Ӕви дзы нӕ фидауы, Тимур? Искӕцы? Фыццаг. 110? Ӕнӕнхъӕлӕджы? Фидарӕй? О, фыццаг. Куыд зӕгъай, афтӕ, Тимур. Ме ныртӕккӕ базондзыстӕм, цас раст уыди дӕ дзуапп, уый. Хъуамӕ кӕсӕм студийы рухсмӕ. Молодец. Сырх. Берзианы историйы дзы фыстой нӕхъӕнӕй сӕ куплетты. Мамма гӕсгӕ ба дуккагӕй, дуккаг ке загътай, на? А, уӕд уыдзӕн ӕппӕтӕй фылдӕр ӕцӕгӕн, кӕд афтӕ уӕд хабар. Дыккаг куы загътаид Рима, уӕддӕр фӕрӕдыдаид. Фӕрӕдыдаид. Сто Цӕгӕй? 186 ӕви цас у фондз цыппӕрӕм фарста. Цыппӕрӕм дӕр рӕдыд. Рӕдыд у? 158 куплетӕй конд у. Цӕй, цы гӕнӕн и? Дарддӕр цӕуӕм. Рима, скъолайы цавӕр предметтӕ уарзтай фылдӕр? Музыка. Цӕмӕй фӕрсын? Цӕмӕй фӕрсын? Математика дӕр. Математика. Географиимӕ та куыд уыдтӕ? Ничи дессаг. Ахуыргӕнӕг нин еу рӕстӕг нӕ адтӕй. Ага. Ну, мага. Цӕй уӕддӕр ӕй базонӕм. Равдисут ма нын Римӕй фарст. Кӕцы континенты хӕйттӕ сты Зӕххы къорийы цыппар ӕрдӕгсакъадахы дӕр? Евразийы, Африкӕйы, Хуссар Америкӕйы ӕви Австралийы? Рима, Ирбекмӕ ма бадзурын. Нал. Рима, зӕххы къори куы райсӕм, уӕд дзы кӕцыдӕр континентты хӕйттӕ сты Цӕгатаг ӕрдӕгкъорийы ӕмӕ Хуссары, Ныгуылӕн ӕмӕ Скӕсӕны. Цыппар ранмӕ дӕр бар дары, уый кӕцы континент у? Тимур зоныс ӕй мӕ гӕсгӕ нӕ? Зоныс Цыдӕр бахъӕлдзӕги. Фыццаг. Нӕ дӕ мӕ дзырдтон, мамӕ мӕ дзурачы. Нӕ дӕ уадзӕм, Надин. Да. Байеван фарста. Хайдай байеван фарста. Ӕххуыс исыс, нӕ? Рима. То, байеван. Баивӕм фарст. Ми фӕстӕ базондзыстӕм, кӕцы у уый. Раст дзуапп. Ныр мын ӕй зӕгъай. Ныр дын ӕй нӕма зӕгъын уый фӕстӕ. Тимур байз Тимурӕн ӕй радта. Ма Тимурӕн радта. Нӕ, нӕ, нӕ. Ивӕм фарст? О, баивӕм. Уӕ хорзӕхӕй, режиссертӕ, баивӕм ма уӕдӕ Римӕй фарст ӕндӕрӕй. Цас у йӕ уӕз асӕй рӕстӕмбис мигъӕн? Мӕн арвыл кӕй уынӕм, уыцы мигъ. 500 килограммы, 5 килограммы, 50 килограммы ӕви 5000 килограммы? Мегъӕ устурдӕр фӕууй, но? Рӕстӕмбис. Рӕстӕмбис. О. Ай-яй-яй. Ну, зӕгъӕн, мегъӕ чийӕй? Дон. Дон. Дон ӕй уӕззау. Фӕлӕ дзы цас дон исы мӕнӕ? Хенусы дон ба цӕйбӕрцӕ спит. Так, Рӕстӕмбис мигъ. Рӕстӕмбес мегъӕ. Рӕстӕмбис мигъ. 5000 килограмм. 5000 килограмме. Ӕвӕджы цыппӕрӕймаг. Хей. Генургач фарста хъӕбӕр диссагӕй. Рӕстӕмбес. Рӕстӕмбес ба цӕййасӕй? Цӕстӕй кӕсгӕ бынтон нӕхъӕн арвыл чи нӕ ахӕлиу, ахӕм, стӕй гыццыл цъупп дӕр нӕ. Мигъ. Ну, мигъ, понятно, фал. Фал цӕййас, нӕ? О, генур цӕййас. Граммтӕ дӕн агурӕм Римӕ. Так. Рӕстӕмбис. Хайда раст чеканӕй уый рандӕ кӕнын. Ӕртыккаг. Ӕххуыс нӕ? Ӕртыккаг ӕххуыс нӕ? Нӕ, дзургӕ дын ӕй нӕ кӕнын. Ӕртыккаг, зӕгъгӕ, ӕртыккаг ӕххуыс. Ма Карима лӕвар дӕ хъӕуы мӕнмӕ гӕсгӕ дӕу. Цӕгӕй, мӕнмӕ уыд кӕсуй ма фондз мин, 5000 кило, 5000, 5000. Е къибилатӕй бацӕйбӕрцӕуцӕ. Ӕз ба дӕумӕ дӕттон фарст. Хӕдзары фсин куыд нымайы? О, къибилат. О, ведрайы цас килограмм и? А, дӕс фӕуӕд. Дӕс? О. Маме ничи дӕттуй, Скили. Доскилина, Доскили кадес еу къибилай. Уӕд фондсӕдӕ къибилай ба ес ма минкъиййӕй. На? Фондсӕди минкъиййӕй. Ӕмӕ Рима? Хауай, хай, нур байбыл радзорӕн. Тимур ӕвӕджи хачи бон фӕммулдтӕн майбыл арази дӕр. Цай ма, ма раджы у, ууыл хъуыды кӕн. Дын зӕгъын мӕнмӕ гӕсгӕ лӕвар хъӕуы Римайы. Фӕлӕ ма дӕм иу хус хауы, иу хус ма дӕм хауы, йӕ ма. Айда цуппӕрӕймаг. Уомӕн ӕма мӕмӕ уткусуй ма дон уӕззауӕй. Енурӕй бӕлвурд нӕ зӕгъетӕ цӕййасӕ и мегъӕ, ма мегъӕ ба минкъий нӕ фӕууй. Ростомбеси, я цхун фарста ин ба. Так. Кенӕ фиццаг, кенӕ та цуппӕрӕймаг. Ӕма кӕсы, Рима? Хайда фиццаг. Фыццаг. О. Ӕнӕдызӕрдыгӕй? Ма дузӕрдуг ба ка нӕ фӕууй. Ӕцӕг. Ой. Фондз, 5000 кило, кили берӕй, 5000 кили берӕй. 500 кили ба минкъийдӕр ӕй. Ма имӕ устур кенӕй, уомӕ гӕсгӕ ба райсӕн фиццаг 500 кили. Хо, 500 кили. Тимур дӕумӕ та куыд кӕсы? Ростомбеси, ну Ростомбеси и мегъӕмӕ куд хауй нӕ лӕдӕрун. Тимур нал уӕнды дзурын. Ростомбеса, дӕ сӕрмӕ мегъӕ. Ӕмӕ дӕ дзуапп Рима? Фиццаг, 500 килограмм. 500 килограмм. О. Куыд зӕгъай, афтӕ. Ме ныртӕккӕ базондзыстӕм. Раст разындтӕ ӕви нӕ, уый. Мӕнмӕ гӕсгӕ ныр Римӕ мигътӕм тынгдӕр кӕсын райдайдзынӕ. Ирӕттӕгтӕ. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм студийы рухсмӕ. Фӕйттӕ. Фал и фарс. Полтонны. 500 килограмм. Полтонны фал. 5000 уый ӕгӕр бирӕ уыдзӕн. О, бирӕ. Уый бӕрц. Фыццаг фарст кӕй баивтай, уый дӕ нӕ фӕнды базонын, Римӕ? О, хъӕбӕр. Уый та уыдаид Африкӕ. Африкӕ. О, цыппар ӕрдӕг къорийыл дӕр чи аххӕссыд, ахӕм континент. Енур Ирбег зӕгъдзӕй, бабӕй куыд нӕ базыдтай? Ирбегӕн дӕр фадат уыди базонынӕн, афтӕ йын иу зӕгъ. Цӕуӕм дарддӕр. Тимур. Мӕм ӕрхаудтой мастысты хицауа. Равдисут ма нын Тимуры фарст. Цал хуызы ратӕлмац кӕнӕн ис дзырд мит шотландаг ӕвзагмӕ? 204, 240, 42 ӕви 421? Фӕлӕ ма иу хатт ма. Шотландаг ӕвзаджы мит зӕгъӕн ис уал дзырдӕй. Иу нысан уал дзырдӕн, иу Рог мит уа, тымыгъ уа, хъӕбӕр мит уа, алкӕмӕн дӕр дзы хицӕн ном и. Диссӕгтӕ. Ӕмӕ сты. Диссаг у. Дӕумӕ гӕсгӕ Тимур цал? Германы дыууӕсӕдӕй уӕлӕмӕ уыдон ӕгӕр бирӕ сты. Ага. Ӕгӕр бирӕ уыдысты. Айсӕм дзы дыууӕ. Дыууӕ дзы айсӕм. Иу дзы айсдзыстӕм. Иу. Ӕмӕ дзы айсӕм иу. Иу дзы айсӕм? Иу дзы айсӕм, кӕд уыцы ххуыс Цыппӕрӕймаг кӕвӕч. Уӕ хорзӕхӕй, режиссертӕ, иу мӕнг дзуапп ма айсӕм ацы фарстӕй. Бамбарин. 42 ӕрбайсӕфт. Ӕрбайсӕфт, уӕд... Ӕз ба иубыл сагъӕс кодтон. Дессаг. Иугӕр Тимур ацы фарст рахаста, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй, ӕмӕ адӕймагмӕ афтӕ фӕкӕсдзӕн, мӕ уымӕн уӕвӕн нӕй, фӕлӕ... 240. 240. Рима дӕумӕ та куыд кӕсы? Мӕнӕ фӕстаг. Атӕй фылдӕр ма бынтон диссаг кӕй у. Фалчи берӕнц, и куыдӕй, и куыд цыхуын ӕвзагӕй диссаг. Не сама байгъуса. Фӕлӕ бынтон Тимур бынтон бирӕ куы уӕддӕр ма кӕд 240. Кӕд 200 гыццыл уӕддзӕн, 240 йӕ цымыдисагдзинад йӕ мидӕгимӕ. Фӕлӕ цыппарсӕдӕйы дыууын иу уый бынтон диссаг куы у. Фӕлӕ ха, худӕджы тыххӕй. 240. Дыккӕгӕм. Дӕм худӕг кастысты. Дыккӕгӕм фарст. Ага. Дыккӕгӕм 240. Фӕлӕ цыппарсӕдӕйы уӕвӕн иумӕн цал хуызӕй зӕгъдзысты? Уал сурӕты сӕ бон зӕгъӕн митӕн. Ахӕм мит зӕгъгӕ нӕ? Фӕмет, сормет. Цымыдисаг. Хицӕн дзырдтӕй. Ӕцӕгӕн, уӕд та цыппӕрӕм, кӕд ахӕм кӕд диссагӕн уӕд. Ӕмӕ? Кӕнӕ дыккаг, кӕнӕ цыппӕрӕм. Йе дзы кӕнӕ куы айт. Йӕ кӕнӕ йын Ай ӕхсӕзӕймагӕй фарста. Цыппӕрӕм. Цыппӕрӕм. 400? 21. 21. Хатты сӕм мит зӕгъӕн и, нӕ? О. Нӕ дызӕрдыгӕй? Цыппӕрӕм. Рима дӕумӕ та куыд кӕсы? Мӕм афтӕ кӕсы. Имӕ куыд зӕгъай, афтӕ, Тимур. Ӕмӕ уӕдӕ. Ӕвӕджӕрд дыккаг. Базонӕм ма йӕ уӕдӕ. Базонӕм ӕй уый дӕр. Цас размӕдзыд ӕвзаг у. Пайда уыдзӕн. Миты тыххӕй шотландаг уый. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм студийы рухсмӕ. Диссаг у. 421 дзырдӕй. Кӕд гыццыл нымӕц ази уыд. Миты тыххӕй. Цӕгӕйдӕр. Диссаг. Диссаг. Рима, дӕ фарст. Зӕгъ-ма, Рима, хуыйын зоныс? Ома машинкӕй. Машинкӕй нӕ зон, къухӕй барахуйдзӕн. Ну, хуйӕг нӕ дӕм фал. Гӕнӕн ис ӕмӕ дын уӕдӕ феххуыс уа уыцы зондзинад. О. Давай. Равдисут ма нын Римӕйы фарст. Цы дардтой ковбойтӕ джинс хӕлафы сӕйраг дзыппы цы чысыл дзыпп ис, уым? Сахат, хӕцӕнгарзы нӕмгуытӕ, ӕндах ӕмӕ судзин ӕви лыстӕг ӕхцатӕ? Кемӕ бафарстай, уымӕ гӕсгӕ вӕджы ӕртыккаг. Халы ма суджы. Мӕ дӕ уӕд та ма Барӕй мӕ рафарста. Ну, генур ма мот кӕсуй ма сахат. Ага. Кена Дӕ цӕстытыл уайны Римма мӕнӕ дзыппы сӕйрагдӕр дзыппы ма мидӕгӕй. Ма хала ма суджинӕй чи кодтайдӕ? Хей? Мӕн фӕрсыс? Ковбой уӕвгӕйӕ. О, ковбой. Ага. Кӕд ковбойтимӕ не схъомыл стӕм. Дыгургом ковбойтау деримӕ. Ковбой уӕвгӕ цы хъомгӕс. Мах хъомгӕс нӕ Уыцы хъугӕй уӕгъд нал уадзы. О. Ӕмӕ Рима? Хӕцӕнгарзы нӕмгуытӕ. Хӕцӕнгарзы нӕмгуытӕ. Уыдон уырдыгӕй цалынмӕ сиса. Етӕ хӕцӕнгарзи хурфи нцӕ, етӕ нӕ нцӕ. Сахат, сахаттӕй цӕмӕн гъӕуй? Сахаттӕй цӕмӕн гъӕуй? Фонс кӕд тӕргай нӕ уомӕн. Хала ма суджина, нӕ? Хала ма суджинӕй чи кодта? Тимур, хала ма суджинӕй чи кӕнуй гъонгӕс? Гъонгӕс. Энергисокны. Хала ма суджина. Це захуйзам могла. Так. Ӕмӕ Рима, дӕ дзуапп? Листӕг ӕхцатӕ. Уотӕ зӕгъон, хала ма суджинӕ чи кӕнуй нӕ зонун. Фау. Сахат. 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 Сахат май балата иди рахешибал ма сахат паминки джиппина. Ай? Уый ды ӕрхъуыды кодтай кинотӕй ӕндӕр кӕйдӕр сурӕт, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ковбой уыдаид вида. Ага. Мата халама суджины бачканы. Хуыдтаид дзӕбӕх йӕ зӕрдӕйы дзӕбӕхӕн. Цалынмӕ фондз хистон цӕуӕт, мӕ нӕлгоймаг хуйгӕ. Сахат уыцы дзыппы, гыццыл дзыппы, нӕ? Майы джиппабачы цӕййас адтӕй, Фӕдтай. Ӕмӕ О, гъенур ковбойникт фӕдтон, гъенур киночки фӕдтон, онмӕ гӕсгӕ ба ма сахатмӕ ма кӕсун. Сахат. Фал сахат ами, ами. Мӕн ами ӕнцондӕр исесун. Ӕмӕ дӕ дзуапп? Сахат. Ӕнӕдызӕрдыгӕй? Чи дардтонцӕ джинс-хӕлафи, сӕрӕй джиппи хурфи, минкъий джиппи, минкъий, минкъий джиппи, ӕвӕджи халӕ ма суджийнӕ. Кенӕдта сахат. Айда мадта рандӕ кӕнӕн кӕчиси нӕ уодзӕй ечи дзуапп. Иу мӕнг дзуапп зайсӕн, нӕ? О, хорзӕхӕй режиссертӕ, баххуыс кӕнӕм Римӕйӕн ӕмӕ дзы иу мӕнг дзуапп байсӕм. Хӕцӕнгарзы нӕмгуытӕ дзы нӕ дардтой. Ма уый балдӕрдтам мах. Уый нӕ уый дӕр ӕмбӕрстам, нӕ? О, еныр мин ха ничи равардта, нӕуӕгӕй рахӕссид. Андалыста, листӕг ӕхцатӕ, листӕг ӕхцатӕ, листӕг ӕхцатӕ. Май мӕстав ӕхцатӕ бадтӕй, листӕг ӕхцатӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ кенӕ сахат кенӕдта ӕнда халама суджина. Фал халама суджинӕй чи кодта? Ӕмӕ уым дарынмӕ бӕззы судзины махау йӕ дзыппы мидӕгӕй уым. Судзины хали рацӕвӕ ма ниввӕры. Ӕмӕ сныхсдзӕни. Дӕ дзуапп. Ӕвӕджи ӕртиккаг уӕддӕр халама суджи хеншич кӕнуй нӕлӕдӕрун, фал кенӕ халама суджи нӕ кентӕ сахат, кентӕ едӕр едӕр, кенӕ кенӕ. Джинс, зӕгъгӕ загъта, ууыл ахъуыды кӕнын хъӕуы. Джинс ӕвӕджи ку раскъунуй, уӕд ӕй рахуйунмӕ. Ма джинс ӕнцонтӕй не скъунуй. Ма дӕ Рима. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Айда халама суджина вот. А. Мадта сахат ӕвӕджи. Сахат. Листӕг ӕхцатӕ, ай ӕнӕсана. Кӕсы Рима. Листӕг ӕхцатӕ. Цӕмӕй хъӕуынц? Ай? Хъуыдысты уым? Бауайдзӕй ма бӕгӕни балхӕндзӕй. Листӕг ӕхцатӕй. Ӕмӕ дӕ дзуапп Рима? Листӕг ӕхцатӕ. На, ах, листӕг ӕхцай. Ага, ага. Ага. Рӕстӕг нӕ фӕддӕттетӕ, нӕ? Дзуапп раттӕнӕн. Егдӕр ма скодтайдӕ. Лыстӕг ӕхцатӕ дзыппы дарын. Суджина. Хъӕддаг ныгуылӕн Азиболоты расагъӕс кодтон мадта. Кӕд мӕмӕ Юра равардта уӕхӕн фарста, хуйун зонис, Ома хуйун зонис. Джинс тагъдта скъуыны. Мӕныл гъо. Мадта кӕд дӕубӕл тагъд ӕскъуынуй, уӕд гъонгӕсбӕл дӕр тагъд ӕскъуынуй, ма уомӕ гӕсгӕ ба цӕмӕй ма фӕхходуйнаг уа гъонгӕс, уой туххӕй ба гъӕуй халӕ суджинӕ. Цалинмӕ фонс хезунцӕ, уӕдмӕ гъонгӕс исиста халӕ суджинӕ ма бахудта ескуд, бампъузта. Ӕмпъузтитӕ дӕр цӕбӕл фӕууй? Аргъ. Ӕмӕ? Ӕма гъеуомӕ гӕсгӕ ба ӕртиккаг дзуапп халӕ ӕма суджийнӕ. Хайдӕ, фиццагтӕ ку рбацудан, уӕддӕр уотӕ загътан, Тимур зундгинодзӕй ба. Ой. Рима, дӕ дзуапп. Ӕртиккаг. Ӕртиккаг. Дахӕмы судзин. Куыд зӕгъай, афтӕ. Да каст хъӕбӕрзын кастӕй, значит, разные. Ныртӕккӕ базондзыстӕм, раст куыд ӕви нӕ, уый. Хъуамӕ кӕсӕм студийы рухсмӕ. Сахат. Хенурджин нӕ загътон сахат. Цалдӕр хатты дӕ куы бафарстон Римӕ. Жан кинотӕм гӕсгӕ дӕр зӕгъын. Фӕлӕуу, та ма иннӕ уыди, уӕд та ма лыстӕг ӕхцатӕ уыдысты. Лыстӕг ӕхцатӕ. Мамӕ гӕсгӕ сахат у, ага, лыстӕг ӕхцатӕ. Сахат мӕнӕ. Сахат уыди. Сахат. Хайттай. Мӕ цӕстытӕбӕл дӕр рагъӕстатӕ иди хӕццӕ. Хайттай. Барӕй мин чидӕр фарста равардтай. Нӕ Аримӕ, ды барӕй кӕныс, дӕу лӕвар хъӕуы. Фӕстаг фӕрстытӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ Тимураз фарст зын у. Зын? О. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ алы фарст дӕр уыди зын. Равдисут ма нын уӕдӕ Тимуры фарст. Цы хуыйны раст хӕстӕгӕн йӕ нысан? Уыртӕй уынӕм уыцы нысан. Скивилла, Савар, Октаторп ӕви Парсек? Уастӕн ахӕм ныхӕстӕ хъусгӕ никуы фӕкодтон. Парсек, Скивилла. Ома хештегы нысан цы хуыйны? О. Йе скӕнӕг куыд схуыдта уый? Скивилла. Акта. Актаторп. Парсек цавӕр мам ис цавӕр ӕххуыс? Баивын фарста? О. Скивилла мӕ хъустыл цыма руади уыцы ныхас, фӕлӕ йӕ цавӕр ныхасимӕ баст у, цавӕр нысанимӕ Скивилла? Дӕ бон у фарст баивын? Скивилла. Ёма мӕ зӕрдӕ хсайы Скивилламӕ. Ай фӕстаг фарстатӕн. Фӕлӕ Скивилла. Рима. Скивилла ба чией? Скивилла. Маленькая зоны Скивилла. Актаторп, Савар, Парсик. Ай-яй-яй. Уӕхӕн дзурдтӕ. Хъизӕмарӕй дӕр Уыдон бахӕссын хъӕуы ирон дзырдуатмӕ. Мӕ сӕ зонӕм Скивилла. Скивилла мӕ зӕрдӕ хсайы. Юра. Фӕлӕ. Фӕлӕ. Хестыг. Фал еуотӕ бакӕнӕм ӕма раивӕм. Фарст. Мы фӕстӕ базонӕм, цы уыди, уый. О. О. Науи та зӕгъыс Скивилла. О. Хорз, бамбӕрстон дӕ. Режиссертӕ баивӕм ма уӕдӕ Тимуры фарст дӕр. Ноджы зындӕр у. Кӕцы бӕстӕйы нӕй цӕугӕдӕттӕ? Иракы, Пакистаны, Саудаг Аравийы ӕви Мадагаскары? Мадагаскары куыннӕ и цӕугӕдӕттӕ. Иракы ис, Пакистаны ис. Фӕлӕ Саудаг Аравийы Ой, ӕнхъӕлдӕн. Саудаг Аравийы цавӕр цӕугӕдӕттӕ сӕм ис? Иууылдӕр, иууылдӕр хус ма змис куы уыд. Ну, Пакистан дӕр хус куы О, фӕлӕ Саудаг Аравийы ӕххуыс мын нал и, нӕ? Нал и. Ныр уыдзӕнис Мадагаскар ахаудта, афтӕ зӕгъӕм. Ирак. Рима дӕумӕ та кӕцы кӕсы? Иракы ис. Мӕ сӕр рисуй и фарстати нӕбал сагъӕс кодта. Хъизӕмарӕй нӕ рамардтай. Пакистан. Пакистан. Йӕ арӕнтӕ кӕимӕ сты, уыдонмӕ гӕсгӕ Бӕстӕтӕ бирӕ сты дуне уӕрӕх. Цард цӕрӕгдау хӕрынӕй. Дӕ дзуапп. Саудаг Арави. Гӕсгӕ. Саудаг Арави. Кӕнӕ Пакистан, фӕлӕ Саудаг Арави. Пакистан, Пакистан. Эчи кӕнӕ та рамары. Кӕсы. Саудаг Арави. Фидарӕй? О. Ӕнӕдызӕрдыгӕй? О. Куыд зӕгъай, афтӕ, Тимур. Цӕугӕдон. Куыд зӕгъай, афтӕ. Ныртӕккӕ базондзыстӕм. Ӕмӕ уӕдӕ. Дӕ дзуапп раст у ви нӕ? Уый. Хорзӕхӕй. Ӕмӕ кӕсӕм. Кӕцӕй цӕуой сӕ цӕугӕдӕттӕ? Саудаг Арави дӕр змисы бын чи фӕци, уыдоны. Кӕй баивтай, уыцы фарст ын дӕ дзуапп райсын нӕ фӕнды? Фӕнды мӕ. Уыцы ныхӕстӕ, уыцы ныхӕстӕй арӕхдӕр фехъуыстон. Скивилла йеддӕмӕ ницы фехъуыстон. Скивилла. Ӕмӕ афтӕ уӕд мӕ Скивилла. Уый дӕр базоны куы загътаис, уӕд фӕрӕдыдаис. Фӕрӕдыдаин, уӕдӕ цы у? Уымӕн ӕмӕ у Октаторп. Октаторп? Хештег нысан? О, афтӕ хуыйны. Мӕнӕ Зондыстӕм ӕй? Дыууӕ хаххы. Цӕхгӕрмӕ мӕ уӕле дӕлӕмӕ уыдон уый хуыйны Октаторп. О. Базон дӕр ӕвзӕр нӕу. Искӕмӕн ма иу зӕгъ, Тимур, Октаторп ма завӕр. Кӕмӕн загътай, уый. Рима? Фӕстаг фарст хауы дӕумӕ. Равдисут ма нын Римӕй фарст. Хӕлуарӕг кӕй уафы, уыцы тынӕн экваторы дӕргъӕнӕй йӕ уӕз цас уыдзӕн? 35 граммы, 350 граммы, 3500 граммы ӕви 35 000 граммы? Римӕ, зӕгъӕм, хӕлуарӕг мӕнӕ экваторыл ӕрзылди ӕд тын. Уӕд уыцы тынӕн йӕ уӕз цас уыдзӕн дӕумӕ гӕсгӕ? Кӕй рауагътай уымӕн? Фӕлӕ тынг рог тын у, нӕуый. Кенӕ фыццаг, кенӕ та дуккаг. Ӕмӕ, Рима? Кенӕ фыццаг, кенӕ дуккаг. Ӕмӕ кӕцы уыдонӕй? Тагъдӕй гъуамӕ зӕгъон, Енурӕй уомӕн зонӕн нӕййес. Енурӕй гъуама кӕми фегъустайнӕ. Юра. Ранымардтай. Тимур, кенӕ фыццаг, кенӕ дуккаг, нӕ? О. Мамӕ гӕсгӕ, о. Кенӕ та дуккаг, кенӕ та фыццаг. О, Еродоны хсӕн та кӕс. Ӕмӕ? Мамӕ гӕсгӕ тынг гыццыл у йӕ уӕз. Мамӕ афтӕ кӕс. Это на. Фыццаг. Кенӕдта дуккаг. Ӕмӕ кӕсы? Фӕлӕ 3000 граммы куы амӕрдӕг, уый у 3 килойы. Ӕртӕ килойы цӕмӕй уымӕй сбийай, уый уыдзӕн цалдӕр хатты Мӕнмӕ гӕсгӕ ма мӕнмӕ гӕсгӕ гыццыл у. Ӕмӕ Римӕ? Кӕнӕ фыццаг, кӕнӕ дыккаг. Фыццаг. Кенӕдта Кӕцы? Ӕртӕсӕджы фӕндзай грамме. Ӕмӕ дӕ дзуапп? Дуккаг. 305. О. Хӕлуарӕджы тын. Килойы къаддӕр. Экваторы дӕргъӕн 305 граммы. Раст дӕ бамбӕрстон, Рима? Кенӕдта ӕртыккаг. Кӕсы? Юра, ачы равдыстмӕ куы фӕхоныс, уӕд дын ӕгасӕй дӕр фӕкомынц. Ай фӕттин комынц ӕгасӕй дӕр ранин дзуры. Нӕма. Се ппӕт нӕма. Нӕма. Ага. Ӕмӕ? Дуккаг. 305 граммы. О. Раст дӕ бамбӕрстон. О. Кӕронбӕттӕн дзуапптимӕ 305. Афтӕ у? Куыд? 305 граммы дӕ кӕронбӕттӕн дзуапп. Нур зӕгъӕн ортӕ ӕртиккаг ба. Ер сызгъӕрин куыд уӕззау у, да? Мӕ йын йӕ иу граммӕй скӕнынц километрӕй фылдӕр ӕндах. Мӕ сызгъӕрин та нымад у уӕззау ӕфсӕныл. Мӕ йын йӕ иу граммӕй скӕнынц иу ӕви цалдӕр километры, иу ӕви ӕртӕ километры ӕндах. Иу граммы. Сызгъӕринӕн афтӕ аивазынц тӕнӕг, фӕлӕ хӕлуарӕджы тын та куыд тӕнӕг у? Мӕ цас рогдӕр у сызгъӕринӕй. Сызгъӕрины мад у уӕззау. Ӕмӕ Римӕ дӕ дзуапп. Ниммӕхӕлӕмӕлӕ кодта. Кенӕ фиццаг, кенӕ дуккаг. Кӕсы? Фал. Ӕвӕрчиккаг. Ма сӕр есун райдӕдта. Кӕсы? Рима? Юра. Йӕ кенӕ йын куы аппарай, уӕд. Фиццаг. Так, хайда, куыд мӕмӕ кӕсуй, уымӕ гӕсгӕ ӕй дуккаг дзуапп. Дыккаг. О. 305. О. Дӕ кӕронбӕттӕн дзуапп? О. О. Куыд зӕгъай, афтӕ. Ӕрмӕтъӕлдӕн. Куыд зӕгъай, афтӕ, Риман. Ӕрмӕст мын уый фӕстӕ афтӕ ма зӕгъ, фӕлтау фондз ролы куы сахуыр кодтай, нӕ? Ӕвӕджы уотӕ Ныртӕккӕ базондзыстӕм, дӕ дзуапп цас раст уыди. Ӕвӕджы фыццаг, нӕ? Хъӕлмӕ кӕсӕм студийы рухсмӕ. О, федтай, Рима? 305 граммы уыди. Минтӕ уый ӕгӕр бирӕ уыдаид. Ӕрмӕстдӕр. О, минтӕ бирӕ нцӕ. Ай та килӕй къаддӕр. Бузныг уын, фӕсивӕд. Рима, Тимур. Дӕуӕн дӕр бузныг, Юра, кӕй нӕм фӕдзырдтай. Йӕ хъӕлӕсы уагмӕ гӕсгӕ Римӕн фӕлӕуртӕккӕ ацы равдыст фӕлаздын цы хъӕуа, бакӕндзынӕн, зӕгъгӕ, цыма зӕгъинаг. Мӕнмӕ дӕр ма дзырхаудзӕн. Фӕлӕ раст зӕгъгӕ, цӕгӕй дӕр зын фӕрстытӕ уыдысты. Ӕмӕ уый иу хъуыддаг у, фӕлӕ ма нӕ цыфӕнды мах ацы равдыстӕй, цӕмӕй ардыгӕй чи ацӕуа, уый ног цыдӕр базона йӕхицӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый сӕйрагдӕр у. Фӕлӕ иу чысыл абон Римӕ ды фӕстейӕ аззадтӕ, иу чысыл. Фӕлӕ дӕ ӕвӕццӕгӕн лӕвар хъуыдимӕ уый тыххӕй, нӕ? Уый лӕвар. Емӕ дын ӕй лӕвар кӕнӕм, уӕртӕ уыцы къопп ӕрхаудзӕни дӕумӕ. Ӕмӕ гӕсгӕ замманай хорз цыдӕр. Стӕй иугӕр кӕд абон дӕ цардӕмбалы бацагуырдтай ӕххуысгӕнӕгӕн, уӕд изӕры цай цымгӕйӕ уыцы къопп сымахӕн уыдзӕни тынг пайда. Бузныг дын, Рима, дӕуӕн нӕ архайӕг кӕй уыдтӕ, уый, Тимур, ды цӕуыс дарддӕр ацы фӕндагыл. Рима, цыдӕр зӕгъинаг ма уыд? Юра, мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕбӕр раст рауадӕй. Нӕлгоймаг ма сылгоймаг ку гъазонцӕ еристи, уӕд гъӕуама нӕлгоймаг разӕй цӕуа. Сылгоймаг ба лӕвӕртти хӕццӕ хӕдзарӕмӕ бацӕ. Рӕсугъдӕй мӕ цӕхӕр калген. Хъӕбӕр хуарз рауадӕй, Хуцау ди исаразӕд. Ке мӕмӕ фӕдздзурдтай, ай хъӕбӕр хуарз равдистӕй ма ин берӕ бантӕсӕд, куд фулдӕр уомӕ цӕуонцӕ. Бузныг, бузныг дин. Тимур, куыд уӕлахиздзау, афтӕ? Цӕй ма Римӕ хуызӕн сылгоймагимӕ ӕхсызгон уыдис, рӕсугъд хъазт рауадис, хъӕлдзӕг. Хуыцау де саразӕуӕд, Римӕ. Бузныг. Цы загъдӕуа, фендзыстӕм дарддӕр дӕр. Фендзыстӕм. Архайдзыстӕм. Фендзыстӕм. Бузныг уын иу хатт ма. Айзӕры хатдзӕгтӕ сбӕрӕг сты. Дарддӕр цы, уымӕн дӕр йӕ афон ӕрхӕццӕ уыдзӕн. Ӕмӕ та уӕм ногӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм ацы студийы. Куыд зӕгъат, афтӕ.